Teuma bak geutanyoe di Aceh, ka jeuet keu adat mak, sempena jih ngon pha manok. Ha, watée tapeucicap aneuk miet keunan tabloe manok, walaupun tanyoe toke leumo teutap manok agam tamita. Pakon Teungku sehingga na peucicap ngon pha manok, peue teuma sempena bak pha manok nyan? Pakon meucéh ngon manok? Amdeh ngon leumo kon jeuet cit, leubeh meuhayông. Amdeh ngon kaméng kon paih lom, atawa nyang laén. Rupanya, bak manok na limong boh peulajaran nyang hana dimiliki oleh binatang nyang laén, sebagaimana neupeugah oleh sidroe ulama. "Yata'allamu minad daiki khamsu khisal," geupeugah. Limong boh peulajaran na bak manok, maka uroe nyoe ureuëng Aceh geupeucicap aneuk ngon manok. Pelajaran manok yang pertama adalah husnus saut, ayam itu bagus suaranya. Hana manok, hana binatang laén mak nyang gét su lagée su manok. Neukalon manok ikeu'uk suboh cukup merdu walaupun tinggai mata. Cukup lagak ikeu'uk manok. Artinya peue teuma? Aneuk nyang tapeucicap nyan beugét su watée rayeuk, beuleumah leumbot watée peugah haba, beumeuri teuh ureuëng syik, beumeuri teuh ngon, beumeuri teuh gurée. Itulah sempena bak manok mak. Kemudian pelajaran bak manok adalah qiyamu fi sahri, ayam itu bangun cepat ketika sahur. Poh padum Teungku ibeudôh manok? Poh 3. Ibeudôh manok poh 3 ka ikeu'uk, ipeugoe ureuëng seumayang. Kemudian poh 4 ikeu'uk lom, poh 5 ikeu'uk lom, cukup awai ibeudôh manok. Teuma meunyoe tapeucicap ngon leumo, meunyoe gohlom taplôh leumo nyan beudôh-beudôh saja. Tacicap ngon kaméng, kaméng meunyoe hana thom pun, hana teubiet takot meupurée abak hai. Manok mak cukup awai-awai beudôh. Di gampông lôn Teungku manok jula ibeudôh, manok sakét. Di gampông lôn Teungku jula ibeudôh manok, kon manok jula beudôh, toke manok. Manok awai beudôh. Maka jih watée geucok pha manok lé gurée, geulhab ié unoe, geukheun bak aneuk manyak nyan, "Hai neuk, nyoe lôn cok sempena bak manok beuh, sebagaimana manok ibeudôh awai, beudôh gata bak awai. Beudôh manok awai peugoe ureuëng ibadat, beudôh gata untuk ibadat, hai aneuk meutuwah." Nyoe Teungku meutuwah, mak meutuwah, sempena bak manok. Kemudian nyang keulhée pelajaran bak manok adalah ghirah. Ayam itu sangat cemburu. Nyoe, saboh manok agam teungoh meu'en-meu'en ngon manok inong, cewek. Trok manok agam laén jak peukaru manok inong nyan, pantang jipeukaru. Teutap ipoh lé manok agam peurtama. Ka talo, bah talo keudeh, pokok jih ipoh. Cemburu manok. Tanyoe ureuëng Islam beucemburu Teungku meutuwah. Keutika na ureuëng jak peukaru agama geutanyoe, pinah ureuëng nyan. Keutika na ureuëng jak ganggu syariat geutanyoe, pinah ureuëng nyan. Ureuëng Islam beucemburu lagée manok. Kemudian nyang keupeuet, pelajaran bak manok adalah sakha, dermawan. Nyoe walaupun neupeugah lé droeneuh gampông lôn Teungku na ureuëng kaya seb dermawan-dermawan. Talo dermawan ureuëng kaya ngon manok mak. Neupeugah lé droeneuh gampông lôn Teungku na kaméng cukup brat dermawan, talo dermawan kaméng ngon manok. Manok merupakan makhluk nyang paleng dermawan. Manok merupakan binatang nyang paleng galak meuseudeukah. Beudôh manok mak iwét lam lampôh. Irumpok saboh tumpôk ék leumo. Ban lheueh keunong ujeuen ikireuh. Meunyoe bahasa kamoe hideh ikheun buka toko. Watée ikireuh ék leumo teuseubut, meurumpok lam ék leumo nyan ulat. Kon bakso, ulat. Icoh ulat nyan, ipeurhot, icoh, ipeurhot, sira ikatot. Iplueng ngon, irungkhom ulat nyang ka lheueh ikireuh nyan. Na ipoh ngon nyang rungkhom nyan? Hana. Beudôh droeneuh nyang na peulara manok neucok breuh saboh, saboh reugang. Kru neutiek uleuen. Iplueng manok sidroe. Han icoh breuh nyan meunyoe gohlom trok ngon. Teutap icoh ipeurhot, icoh ipeurhot dan ikatot. Watée ka trok ngon, barulah pajoh sama-sama. Beda ngon tanyoe meunyoe gohlom peunoh umpang droe teuh si han tahôi gob. Nyoe manok luar biasa sakha. Kemudian pelajaran manok yang terakhir adalah kasiratud jima, ayam itu banyak anaknya. Manok kôb le-le manok mak kah? Nan peulara manok inoe. Tiga ikeumarom, paleng kureueng tujoh neuk. Hana manok nyang keumarom sineuk. Meunyoe tatanyong, "Hai manok, pakon han ka keumarom?" Ka saboh. Meunyoe jeuet ipeugah haba ijaweueb, teuh boh watée-watée seu-uem punggong-punggong teuh. Hana jih, teutap le aneuk. Maka ureuëng Islam beuramé aneuk, beuramé keuturonan, supaya Rasulullah bangga teungoh uroe kiamat. Maka peucicab aneuk bak watée uroe keutujoh, huköm peucicab sunat, dan uroe nyoe tanyoe di Aceh, ulama-ulama Aceh geupeucicab aneuk ngon manok, itulah karena mengingat